W ulewnym deszczu przyszło grać piłkarzom GTV Stadionu Śląskiego z rocznika 2001 derbowy mecz z GKS-em Katowice. Podopieczni trenera Arkadiusza Miedzy po serii dobrych spotkań podejmowali rywala z Zamiedzy jako trzecia drużyna drugiej Ligi Wojewódzkiej trampkarzy młodszych. Tydzień wcześniej chorzowianie zremisowali z wiceliderem bytomską Polonią 1-1. Od początku, mimo trudnych warunków, to drużyna GTV Stadionu Śląskiego próbowała narzucić swój styl gry przeciwnikowi. Chorzowianie byli przy piłce zdecydowanie częściej, potrafili stworzyć zagrożenie pod bramką rywala i wydawało się, że to oni są bliżsi objęcia prowadzenia. Wystarczył jeden moment nieuwagi i po rzucie rożnym, to jednak drużyna GKS-u cieszyła się z pierwszego trafienia w spotkaniu. Mimo tego gola obraz spotkania nie zmieniał się. Drużyna trenera Arkadiusza Miedzy nadal przeważała i regularnie gościła pod bramką Gieksy. Brak skuteczności sprawił, że do przerwy gospodarze nie potrafili pokonać bramkarza gości. Kiedy wydawało się, że do szatni obie drużyny zejdą przy jednobramkowym prowadzeniu katowiczan, ci wyprowadzili szybki atak, po którym podwyższyli rezultat na 2-0. Ja myślę, że od samego początku staraliśmy się narzucić własne tempo gry. Można powiedzieć, że udawało nam się to. Jeden staje fragment gry, rzut rożny, niedopilnowanie zawodnika i pada bramka. My staramy się atakować, no ale niestety nam to nie wychodzi. Śmiało tutaj można powiedzieć, że jest to kolejny mecz, gdzie pierwszą bramkę tracimy ze stałego fragmentu gry, także wiemy, na czym mamy skupić się w kolejnych treningach. Na drugą połowę piłkarze GTV Stadionu Śląskiego wyszli bardzo zdeterminowani. Od początku tej części spotkania rzucili się do ataku, odbierając piłki jeszcze na połowie przeciwnika. Ta taktyka sprawdziła się niemal od razu. 3 minuty po przerwie Adrian Wójcik zagrał dobrą piłkę do Kordiana Rusza. Jego strzał zablokował jeszcze golkiper Gieksy, ale wobec precyzyjnej dobitki Franciszka Bartusia był już bez szans. Wydawało się, że gospodarze pójdą za ciosem, tymczasem kilka minut po zdobyciu przez nich gola kontaktowego bardzo ładną, składną kontrę przeprowadzili katowiczanie, zdobywając swoją trzecią bramkę w meczu. GTV Stadion ciągle nie składał jednak broni. Chorzowianie czuli, że mogą jeszcze powalczyć o co najmniej punkt. Goście również stwarzali sobie okazję do tego, by poprawić rezultat. W 52 minucie ambitnie o piłkę walczył Kamil Zalega. W efekcie sfaulował go bramkarz GKS-u Katowice i gospodarze mieli rzut karny. Z 11 metrów bardzo pewnie uderzył Patryk Maroń i chorzowianie znowu złapali kontakt bramkowy z przeciwnikiem. Niestety scenariusz z samego początku drugiej połowy znowu się powtórzył. Gospodarze jeszcze bardziej uwierzyli w siebie, próbowali doprowadzić do remisu, a po prostym błędzie sami stracili czwartego gola. Piłka wpadła do siatki Szymona Frankowskiego, co zupełnie podcięło już skrzydła zielonym. Próbowali to wykorzystać katowiczanie. Na szczęście w bramce stadionu za każdym razem dobrze spisywał się Frankowski. Pierwsza bramka, jak i również trzecia bramka, gdzie byliśmy w zasięgu, można powiedzieć, dogonienia GKS-u Katowice, spowodowała, że skrzydła powoli opadały. Jakbyśmy wyszli na wyrównanie na 2-2, wynik, przebiegu całego tego meczu można powiedzieć, że mecz mógłby się ułożyć różnie, aczkolwiek wynik 4-2 dla GKS-u Katowice, który miał również swoje sytuacje niewykorzystane. Można powiedzieć, że my troszeczkę więcej szczęścia dzisiaj nie mieli. Patrzymy tylko i wyłącznie na siebie. Postawiliśmy sobie cel, do którego będziemy dążyć. Jest to piąta kolejka dopiero przed nami. Jeszcze mamy troszeczkę spotkań i patrzymy na następny mecz.